O le launga I le suafa man malo le tuatamā, le alo ma le ngang pa ia. Le amaua ia le tusi faitau mo se manatu au tū, ma le tusi o le lua Timoteo, tau poe whā fai poe fitu, ma le walu o le au faitau ina e whapea. Ua o tau le tau o le lei, ua iu ia te au le tau sinionga. Ua o tau fi le upu o le whaatotua. O le nei, ua te wina mo au le pale o le amio tonu, e fōa ina mai a te au I lea la vaso le lii, le whamasino o amio tonu. Le ngata fo'i a te au, a o I lātou umalava o e fia I lona whaali mai. 2 Timothy 4 verse 7 and 8. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day, and not only to me, but also to all who have longed for his appearing. Ua lewa o na tausa ili mafua le lei, se manatu e whaautu, ma wha whanawhana, ma whaaloto tele ai, o tātou a inga ma le mamalu o le au fia. Na mawala i o se manatu au tū e whapea, e tala whiunga ma tala whia ngai le lei ma le suafa o le fionga I a fui maono ma yawa, Fa'auma. Manatu la I e whaautu whapea se tautalanga, Fa'auma le tamuenga. Fa'auma le tau sinionga. Finish the race. Fa'auma le tamuenga. Fa'auma le tau sinionga. Talo whai o lea ua folau le sa a fa'auma tulo suafa. O le sa tau sialii a wā le mamalu le whaletolu ma le vaina lepa. Ai ui lava I lea le se sola a se au ua fasia. Po ua fia to muli fo I le tina, se I whaaniu ali le toa tu ngā o le whawha. Le ai. O le toa ua sulu lana pelu. Ina ua wala au le matai sau. Sua le tuli a wale li o ainga ai ulu fale mai le li oli e whavavau. O lea ua ni wali le tausi tapa au. Le osi ngā ainga le lei. Le osi ngā taulanga o lea ua tu mati e ai le pa ia ma le mamalu o ainga ngalua. O te manatu Anko Pupualii. O le lua ula sui whaatasi lea. Ma le fionga ia fui maono, ma yawa Fa'auma le au Pepe Pupualii. Ao lea ano tonu foi lea, o le whaamalo si au o le apostolo Paulo ilo natali I whalea nganga o Timoteo. Ina ua o ito e taimi o le soifu o Paulo, wala lata le taimi o lana whaasalanga. O ana uputi mai ia mo lona tali I whalea nganga o Timoteo. Fa'auma le tamuenga. Fa'auma le tausinionga. Finish the race. Anko Pupualii, Spunky, Antonio Banderas, Pupualii. Fa'auma le tamuenga. O lena tau sa ili ana po, pe alu sa whaatot. Ai eia ala o whaalongona I le musu mai a Fa'auma. E alu lola whaatot. Fa'auma lo o e Fa'auma. Logologomalō, Raymond, the second, because I'm the Logologomalō, the first.
Savia Tama Tasi, also the CEO of the CEO. Sebala Li'i Makerita, with Auntie's favorite Palangi. Leva'a, King Afa III, but once again conquered by the Queen of Tonga. Your mum wishes for you to finish the race. Fa'auma, the race. One author writes these words: "The tragedy of life is not death, but rather what we let die while we still live." E leo le oti le whawhita uli mātu ia o le soifuanga, a o le mai mau o le ola a o tātou soifua pea. The race in the Olympics, 4x1, is one of my favorites. And so often the commentators or the journalists would bet that the USA of America would always finish the race or comes first. But somehow, in recent races, ele mua lava le fua Amerika, ona e whaatamala i le teimi e sui ei le fua. A le tūunga po le mi lingal nei, e mā fua mai i le teimi o le mālo e leni. A le mi lingal nei e le whaongaina i ani fua lea tātou te vai e le teimi nei, na whaongaina sulu, po la mepa. A o le taunuunga o le tamoenga lea, e le whai bo ai e mua taunuu le sulu po le la mepa. A e whai bo ai e mua taunuu le sulu ma le la mepa, ai o loo susulu pea. Auntie Fa'auma has finished her race and have now passed on to you the torch, still lit. O lo susulu pea le la mepa ua tuuina atu i o taua ao Pupualii, alo mawhanau, ai meisele au fia o poto. But the question is, how can you make sure that you pass on that torch still lit to your next generations? The answer is in Paul's letter to Timothy. I have fought the good fight. I have finished the race, and I have kept the faith. Hold on to that faith to keep that torch lit. Fa'auma le tamoenga. Fa'auma le tausinionga. Fa'auma the race. In Jesus' name, amen.